lapen Golaghat police atum kuti 6 morphine kenepdun long. India Alliance pen APHLC ameiphu J.I. Kathar si India Alliance along ticket longpo pu alam abangke ahok kalilang pusi WKADCC ameiphu Teron pen kaningje. Langhin VDC asai hem along phurui athe achili keron. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Borpathar Police Station angkang National Highway 39 Khakrajan Police Checking Gate along Karbi Anglong lapen Golaghat Police atum chelangsi ongdung tin meme morphine kenepdun long lapen laso along banghini atum aphanta nep ingnang ponlo pusi birta ripdun long. Phaikuni niphai 15 arni adap porphai 10 apor malom ihum Mahindra XUV 500 AS 01 BD 2314 Dimapur anatthu pen Golaghat anatthu kedambom ahut keton kelang kedobom ahut kurukdunsi tyre arlo pen ilinra gram 500 morphine longponlo. Lapen laso along banghini inut Dimapur Rengmai Colony along kedo Akumchang arta 59 lapen Khatkhati Borlengri along kedo Ongbo Chang arta 45 pusi pangthek ponlonglo. Long morphine mate kani hithi along ador tangka sika kuti 6 an ador doji pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen pachinipon. Laso along keton kelang ahut Golaghat OC, Borpathar OC Dipen Bora, Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma lapen ADSP John Das atum kachepaduk pen ajoksi nep ponlonglo puta pachiniponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang apor ahut rat ameipi along APHLC asong ahin pen kevangji MP kilik ahut India Alliance pen Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong district kethom apharman abangke APHLC ameiphu J.I. Kathar aphansi ticket long-etlo pu alamsi pachetak ponlo. Bangso aputhak pini West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu anparta abarim EM Sing Teron pen kedanglok Congress asongjapo atum an chetongsi pini pherangke amei doponlo. Non malom APHLC asong ameiphu J.I. Kathar si non MP kilik ahut ke India Alliance pen ticket longponpo pusi pachetak ponlo. Bonta bangso alam aputhak abangke nelitum pen thangnat alamthe ta kachingki avelang. Lapen APCC pen sitame bangso alam aputhak ke thangnat ta kachingvai avelang pusi WKADCC ameiphu Sing Teron pen pherangke atum athengno ningjepon. Je hala J.I. Kathar abang pangdak abangke lapu henlo je nelitum si dak Diphu Lok Sabha abangke nelitum si a-candidate, mo MP kilik abangke nangkepi pusi alangli pachetak. Lasi laso aputhak ke APCC pen ta neli confirmation lo, chingkilo, jatlo, laso alam ke, kene ladak Diphu LAC, Diphu Lok Sabha anghoi abangke, lake alangtum aphan kipilo pu abangke, nangchingvai chethan avelang. Hala telephone pen ta, nelitum APCC president pen telephone pen ta achingvai ta ave, achethan ta ave, physically alangtum chetong alam chethan ta ave. Alangsi lasi, alangliphan kosonsi laso abang, neliphansi dak ke anghoi abang neliphansi, Lok Sabha anghoi neliphansi dak a-candidate nangkepilo pu kosonsi chepangdak thek ma. Laso abangke, ekenelo. Nelitum chokche pusi nelitum matha. Congress asong aphan kekroi arat atum sitame bangso alam ke manghudun nangne, athema APHLC asong pen kachingvai puta avelang, kachingkilong puta avelang. APHLC ameiphu J.I. Kathar sitame konat koson pen lone India Alliance pen neliphansi MP aticket nangpipo pu kaningje dam ke. Lasi lapuson rat aphan kepamanghu alam kethan taptedetji aphansi WKADCC ameiphu Teron asangho pen ningjeponthu. Non ta Indian Alliance along lutdunlo pu, lutdunlo pini ke alam physically chetongdun ta avelang. Laso non ephrang lason ningje bom pulote laso abangke nelitum Indian Alliance along la non abang kane la 15 organization ta Indian Alliance along ta chingvai nangkok. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Neli hem aso isu labangso adavai. Neli candidate ke isu lang pino, ajajar adavai, doktor ata lang lo kota ikom ini la kadang thera ada. News along theklonglo, Amar Jivan pu labangso adavai theklong pen alangtum aphan phul phulu si adavai neli along an vanlo lapen neli endunlo. Isu pen nangthek dailo alangli kachini kachirot la kadokave an kombomlo. Klardak pen kachiniji aphan 7552655576 along humri iknon. Sai kachotiki arat atum chili kenamji aphan methang atangka chepadam jokplot pen sai kachotiki longji aphan pini Langhin constituency along kedo sai kachotiki arat atum aphan a constituency tin apharman Langhin VDC asai hem along phurui athe keron asai dengpon. Pini adap porphai 13 malom kepadopon bangso chili keron amei along VDC meiphu Birsing Timung pen jalinponsi ari sangho anparta aluhi aman pen EM Billy Mohan Khaklari kachetongdun along Jaipong LAMPS Chairman Hemari Teron, Agriculture Department pen Konendra Pongloksa chetongdun. Bangso phurui athe achili keron lake jasemet agriculture asai kam ahin pensi chepatirpiponsi Langhin constituency along kedo-an polling station aphan sitame keron padopon. Bangso ahut EM Khaklari kaningjepon atengke bangso phurui athe keronpon atheke non ningkreng apor hidi sok kerot ketang lapen aphi puthot bangso achili somponlo pulote lata isi chojor cholang avarsai mesenji pu mathaponsi Agriculture Department atum pen chingvai chingsaisi puthot rat atum aphan ronponlo pusi ningjepon. Langhin সমষ্টিৰ আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আলুৰ কঠীয়া বিতৰণ অনুষ্ঠানত ভাগ ল'ব পৰা আমাৰ VDC chairman, আমাৰ লাংহিন মণ্ডলৰ প্ৰেচিডেণ্ট, আমি খুব ভাল পাইছোঁ আজি। আমাৰ লাংহিন VDCত প্ৰায় 90 কুইণ্টেল আলু আহিছে আৰু সেইখিনি আলু আমি আমাৰ প্ৰত্যেকটা পলিং ষ্টেচনৰ আমি সমূহ বিতৰণ কৰিছোঁ আৰু সেই পলিং ষ্টেচনৰ প্ৰায় প্ৰতিজন মানে খেতিয়কক তেওঁলোকেও তেনেকৈ ভগাই দিব। গতিকে এইখিনি সুবিধা দিয়াৰ কাৰণে মই চৰকাৰক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ খেতিয়ক ৰাইজে এই আলুখিনি পাই উপকৃত হ'ব আৰু তেওঁলোকে খেতি কৰি লাভান্বিত হ'ব বুলি। Langhin pen Sarpangring Tikathar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 10 arni Diphu Matipung Rajen Ronghang arong along East Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen Central Committee kesengpondet pen pini kechengsi Central Executive Committee kachingvai padopon. Lasonsi Karbi Anglong along Labour Union 1 atum pen kedamtang 2020 aningkan mahang pathekpondet pen labangso Labour Union abang East Karbi Anglong along kepangtangpon akenangsot pu mathaponlo. Lapen kedamtang Phre niphai 10 arni Diphu Matipung Rajen Ronghang arong along me ingniponsi East Karbi Anglong Labour Union Central Committee pu sengponlo. Laso along pini kechengsi Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen Central Executive Committee amei padopon. Bangso ahut East lapen West Karbi Anglong Labour Union founder Manav Kramsa pen kaningjepon ke Karbi Anglong Labour Union atum kachongdat along akesung ahut kacherapdunji aphansi nelitum East lapen West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen ke akemang padoponlo puta ningjepon. Kachingvaipon alamthe abangke dak ke nonsi kedengponlang, lasi aphrangsi abangke ilitum dak East Karbi Anglong office do nangpo lapen ilitum dak aro arim abangke sengponji aphansi first abangke non chingvaiponlo. Lapen ke ilitum kosonsi dak local atum aphan membership kipi aji ma aphan sitame itum chingvaiponlo, lasi lahai abangphutin ta isi a documents kedo abang akenangsot pusi lahai ta nelitum chethanponlo, lasi un-an pen ilitum equal pensi itum homan rap pen ni mo pen pu asonsi mane ilitum abangke ladak kam keklem, komane engineer hem ba komane la officer hem kam choklem dam pusitame hala kam keklem abangphu abang seta ladak anam kelongle, kisuman adim lason dokok titi, lasi lahai ilitum kachinghonji aphan kam keklem ahemphu lapen kachongdat ahemphu, kachongdat abangphu sitame alanglitum kachinghonji aphan abangke ilitum akenangsot. Lapen Karbi Anglong angkang along kedukdet atum sai kachongdat pen tangka kachelongle atum dokok titi. Lasi lason kesung ahut kachetongdun ke kenangsot. Lapen kachongdatdet atum keklem kedam kesung along kedo-an ta kacherap kachetongdunji aphan East Karbi Anglong Labour Union Central Executive Committee kepadopon ahut kachingvaipon padolo puta East Karbi Anglong Labour Union Central Committee amaiphu Rupsing Enghi pen ningjepon. Labour kachongdat chotelo atum aphan kesep mate alangtum aphan kosonsi kerengji ma, alangtum aphan kesung keboi pajok thekji ma, lalo isi abangke. Laso kesung chepajokji pulote inutvet ke chesong un-e lalo, lapen ke bahira pen angtan pen kevang kam keklem atum isi pudam lonang ita bata ason. Alangtum bahira pen vang kodak abangke thang Labour Union puta avelo, Labour Office ta permission ipinpo. Alangtum vangpo, matro alangtum vang poisa alam si vangchotji, epen mo kedang alangtum ke meme hinu keklem tekang. Lason kesung ta do. Lasi laso atum chepajokji pulote amalik atum ta jok nangji, pen dak kedo adung arai atum ta jok nangji. Lalo. Lapen ke nelitum abangke non aim abangke lalo, kadokave kachongdat pu. Anuttin le sakri bakri long-et kali, anuttin le contract choklem-et kali. Kachongdat pu atum an ke korte ingjir chekamsi kesung keboi alam chethan nangpo. Bangso ahut kachetongdun East Karbi Anglong Labour Union Central Committee dun maiphu Rajesh Lekthe, kongchunbang Dharamsing Rongpi, Dhansing Ingti, Rajeswar Ingti, Modon Kramsa atum pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.